Thilavop Chinkholam, Thilavop Thanglinsei, Abuhthi Robert. Hiche ho thum kichepna ana ve kit hitiuvin, leitol a mingol sese hi lhepchat vei a um be kit dan ana ve hitiuve. Jan hi chun kahung kiphong e, keima kahung kit tai, atin. Ahinla jan hi kiphon a chun, thutah janom ho jouse ding tin thu apan in, keima kahung tai, ati kit pon ahi. Hia chu, akisei sei ho hi akihet jin tin, kilep le, kilep le jin, a technique jong hi akhel le, akhel le jin ahi. Hiche thilha pu hi ajon cheh mama jingin, ipi jeh a hitia hi ilah uva jon cheh tai tabang thilha pu hi kichem thei ham. Hiche Kaosi business bol Abuhthi Robert, Thanglinsei le Chinkholam Thilavop teni nupa hi akichem chu ahitan, ama teni gel dan khat chu ahin. Ahinla hiche thilha kichem teni, Kaosi business bol ho, lheplhah um thei mipi ho hi ivet teng ahile, mi tanang mong mong le mingol chungnung le Pathen ginglou mite chu ihiuve ti kichen tah a phondoh jing ahi. Ipi jeh a hitia hi thilha in ilah uva bohsah a kichem thei ham, ajeh chu ilah uva Pathen thun vai ahom tapoi. Hiche nam mite hi Saul lengpa le Ahab lengpa phat laiya Pathen in Israel nam adalhah tabanga, hiche nam hi kichen tah a lhagao a gamgotna, gu le daikai umlouna gam na phattheina, ipi ham spiritually a kichen tah a phondoh ahitan. Ilhagao u dangchah, ilhagao u gamgo bang jing, ngeldi gamgo banga got laitah, sakhi tui dangchah banga idangchah laitah u. Ahivanga idangchah lam u kihet lou hila, chuteng tahle Pathen ingailut dan u jong, kingailu lheh henlang jongle angailut dan helou a, thilha in joh lhepna thei bep siu dinga hi, gulao tabang ana hi, lhagao thua lamvai ngen kihi ahi. Hia chu Satan in nasatah in lhepnop eisa mama jing uvin, lainat um in, pohnat um mama jing e sopite ho. Hiche jeh a hi nasatah a Pathen thu hi kihil a, kisei a, kiphong jing ahi. Pathen thua kibulphu det chet ho chu Christa songpi a chu dingdet jing ding. Amavang Pathen thua bulphuna neilou ho chu huimut lon le banga aging jouse, akidang jouse a lhamah ding, Diabol in gal hinga akai jing ding. Hiche leitol mingol ho sese banga hi Sheol chabi kikilna thina a kikhum ding ahiuve. Tunia hiche ho lou hi Satan in bomb sunga khum tup chet ahin. Hitia chu anop le vahchoi la sahsah, anop le Pathen min ala sahsah. Ahivanga chu athusei alasah u, akihilnau le alhagao hinkho hi aboncha Pathen thu douna ngen a pui ahi. Hiche thilha pu thusei, Abuhthi pa sunga hung ji pa hi ivet teng ahile, kichen tah a Pathen thu gelnepna ding, Bible thu kiti hi ol ol a alungthim uva kona ilah manga, hiche Abuhthi pa kamsuah a kona hungdoh hi Pathen thua kheldoh ding ti chu ahi. Hia chu minute 2:45 lang ho vel a chu ivet teng ahile kichen tah in aseiyin, vannoi mite dinga kapeh thutah hi nahon jop jou hih jongleu chun keiman nangho kavil nahi atia, hiche ama vilna pen hi thutah dan a lhehdoh kit a, hilai a gulhut nei Thangneo le thilha doctor pa khun pontho tah a o jouse ajih lhah kit e. Hitia hi kichem u ahi sopite ho. Tua hi hung kit a, nalah uva thil kidang kabol ding ahi, atia. Adamlou kasuhdam ding atia, nalah uva kengna khat um e ti. Nani musoh kei diu katahsan in, hiche akichepna hi ve hitiuvin. Kengna tahtah ham, ipi bol tahtah ham, hiche thilha pu hi. Akichepna hi vet teng ahile, neo laiya, chapang kitol chim in hilaiya, idoli ho tabang, ipi ham khat ho tabang kichem jia, idoli ho loi chu kidammo sah jia, aban le idei phat le kidamsah kit, hiche ho tabang bep a hi kichem uva, ngol the thua, akhut ajah uva, hepa, hepa tiu hi. Hitabang mingol umna nam kiti sopite ho, gaosap nam hi chu. Gaosap nam kati hi hetong. Chia chu hiche nam a kona hi, ajou khat le, Pathen in eipanpi ding u, melmate toh kisah ding u, vannoi mite toh kisah ding u, Indian government politics a, kinem hih tau. Kinem mong mong hih tau. GMFDI aum laise le, GMFDI thilha pun bu kisah laise a chu, Kuki politics in future anei poi ti hi tunia kichen tah a Pakai mina kaphondoh ding ahi. Kuki fanatic tamtah jong naum diu ahin, nama nom le mauvin lang. Ahinla, hiche thilha kichepna nam mite hin, politics hen lang, spiritual hen lang, tahsa lhagao aboncha kia future neilou ding ahi. Hitia hi keiman nangho kangailut pen nam hung ti ding. Hitia hi keiman, nangho hi kahung vil a, nangho hi kadeisah mite nahiuva, vannoi pumpi lah a nangho hi katundoh ding ati ding ahitai, alhep ding, alhep mang kei, alhep tal deh ding, alhep chai deh ding ahi. O, ani ve tau. Tun chu gave hitiuve. Tahsan thei mong ham, ipi ham, akichepnau hi, angol hoi dan hi ve mong mong hitiuve. Tunin thil kidang na chunga katoh ding ahi. Thil kidang, thil kidang ati, ipi ham akidang ding. Hitin lai a lhagao chang le ipi ham. Lunggil tah a Pathen toh. Keng natna nei mi khat aume. Keng natna nei mi khat aume ti. Koi hitam. Damna chang dingin kahenga, ka-anga hung hen. Keng na nei nu khu ani ve tau, akeng na nu khu o. Ipi ti hung am ve tau. Hung lhai tho di. Hat dan, hat dan ka ve ta. Akeng la kibai lou. El bai la hilou. Athu lal lai la um lou. Bandage a mun khat khu an kikan mei mei ipi ham ana. A background nan sei diu hi. Koi ham ama hi. Akeng ipi ti nat ham. Ipi history nei ham. Thilha pan nadam tai ti jou nunga ipi kikhelna um chom am. Tua ahung dan le, ahung toi dan le, adam jou nunga ipi kikhelna um am i vet diu. Ama chu hung hen kati hi. Hitia kilhem mong mong. Hitia kilhem mong mong. Hiche hi thil kidang ahi kiti mong mong. Thil kidang namu kha lou ham. Thil kidang nana Pathen nahol uvin thil kidang namu kha lou ham kati chu vannoi a thil kidang hijat lai. Hitabang ho namu nom le chu sangsa kidang jo thil dimsetna. India sung mei mei a jong. History kiti vang chu pol dia lha diu hi chu holoi hi. Itih lai khang hile, Thanglinsei abuh thipa Chingkholam kiti holoi min hi la haimil um tapon tin. The false prophet, the world's prophet ahung kihepeh ding ahitauve. Criminal record tabang. Akeng na mi khat ti hi, mi tamtah asuhdam jou kit lou dan hi, mi khat ati kit hi. Echo hat val am. Echo hat val le, neo khat in adjust peh vo. Ka vet ta jong le. Thanglinsei hi na, nalsa kasa chu, nem jen ju na hi mi alhep jeng chu. Min adem jong le khoh sa lou, lunghang lou. Ol cha sei ding bep kisei. Ei cha hi gu la jo jo hi chu. I vet na hile. Nem deh na sei, sei, sei jing ve ta. WY addict ani hi laiya, athusei hi anga nailou chu. Ei a hi, hichu tabang um peh le Thanglinsei thisan jong hi test ding. Substances um ham athisan lah a hi check ding, thing hinam ho check ding, a BP ho jong check ding, ipi ipi ham jong a health condition, a status het ngai, abuh thipa jong hi itabang ham het ngai. Na, ka patip me ka. Chulai a doctor ngol pa ho ve tau, doctor hi a cho kisan jong alungthim a umlou chu. Ipi doctor mong mong hi a. Ka ga chi in, Pathen Lhagao Theng hi chu kichange sat in ka mun, ka hin proof thei, ga ti kit nalai. Doctor Legin, Mordecai samsau pa, Pathen thu kiti chu chai proof di chu. Chi hi chu, hichi hinna thu a hi, Lhagao o proof di chu. Hichi laiya abuh thipa na ga vet a na kisuh ngol ju na ka proof e ti hi ta. Bang lom lom ahi. Chu, hin tham sei. Ding ta. Veo, veo, mi an suhdam got dan hi veo vin e. Ta lom lom. Pian sei kit ding ta. Koima dang la sudam jou pon, akeng na seh seh an ti kit nalai. Malaria natna, TB natna, ahilou ahile, heart problem nei, na, jat chom chom mi natna nei um, cancer natna nei um. Hiche lah a chu mi khat akeng, ponsia an kitum no, akeng na pen pen chu thil kidang tah ding dan ama keng na khat men. Ana mong mong tina hi, oh. Kiginmo mei mei hilou. Ajon chi, ajon chi jong hi kidang mong. Adammo khat chu sudam tong vo, adammo khat chu. Heart problem nei khat, cancer nei, history vannoi pumpi le inam pumpi uvin ahet adammo khat. Ahilou le wheelchair a um liu ho khat. Nakom uva mitcho elbai ho khat chu hin sudam go tong o. Hiche lai a ponsi khat akeng kan nu, hung lhei jol jol a akeng na he nati nu chu. Hoilai chu ipi ham asudam got chu. Ta lom lom me. Ka vet ta jong le. Hichea kilhem ngol thei mihem hijat ki um vang. Nomtah a ding, nomtah a keng adop lele chu. Tuna ka thilbol theina. Hiche koma khu koi kit a dil sula kap kit ta khu, hepa, hepa ti kit ta. Kati, kati, hichea mitlhi thih pa khu ve tau. Hoiche khu thil kidang ham kati chu. Na keng in che tan. Che ta, che ta, che ta, che ta. Gap thi kibol hi chu. Akeng a lam hin jot sa kha chu na keng in lam jot tan kiti mong mong chu. Chapa tah kihi, ipi sei be diu ham, comment a hin sei vo, hiche mingol pa umchan hi, hitia mi kilhem mong mong hi. Akeng a lam hin jot sa kha chu na keng in lam jot tan kiti chu, ipi ham kati chu. Comment a hin sei vo. Dam tam, dam tam. Dam tam kiti kit. Ana tapoi e. Hallelujah. Hallelujah. Ka tha si behseh jeng ka den. Sa, ga chi behseh tan. Hinsolna in. Hinsolna in. Ahung masa jo nu chu hinsol in. Esau nu chu ipi ti ham. Kare, kare. Midang a toh kilou lou pi la. Hinsolna in, hung nai o. Na khut. Na Jesu kahe ti chu. Hiche buh thi pa khun. Tua hi Jesu toh kituh tu dan u hi. Tahsan na, na damsah ding ahi, che tan. Dam tam. Dam hitam. Ipi ti nat ham neo khat ga kihe le pha ham. Angai poi. Atahsan a na dampiu ahi. Hoilai chu akeng na, hoilai chu atahsan a ahung dam e ti ham kati chu. Wah, head of stupidity ahi nge. Mingol ho umchan i vet le vang chu. Alou bei jing e. Pathen thudou ahiu ahi. Amos bung 4 chang 6 langa kichen tah in seiyin, kamite hetna lhahsam jeh in, mangthah gam ji ati ahi. Chuchu hi tunia i dinmun. Hallelujah. Nabonun pi jouse jingkah pha. Kakipah in tuni phat hoi phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Amasapen in, kaga suhdih nom khat aumin. Kei min chu Lhingneihoi ahipon, Lhinghoijem joh ahin. Jan hi chu evangelist pu toh kasei lhona chu ajah khel hintin. Lhinghoijem kahin. Chuban le kasei be nom khat chu kei disable kahipon, akengna kahin. Pathen hi apha in tu chunga chun kakijung kakiging chapon, Pathen in aloupina asuhlah nom hinte katin. Kaginchat louhelin, video ho vel jong kana mu kha, kana mu in, Facebook a chun, ahinla langkhat na kagel a ahile, Pathen in aloupina aphonna dinga hichan chu eipui joh ahi jeh in, tuni a hin ahetchet lou jeh uva asei u hinte kati jeh chun kangaithem in, hijeh chun disable kahipoi kati chu kaga sei chen ahintin, kei hi kahile, kakeng natna hi kum 10 val tan. Kum 10 aval vang ahin, kei hi itami banga bailoi loi a chatmo ho kahipon. Kachanu hi tukum November lha le kum 13 hiding ahitan. Ama pen kum ahin, nikhat hi kachangseh a keini kaum pet lhon ahin. An kahon in ahile, ka in mai chun tui lonna neocha nala hiti bep ho chakhat hi aumin. Hiche hi tui bo dinga kache le, kachanu insunga kaphat chun kadel le kati le, nala chun kakeng akichep den in, kalhai le kagu chu bong den ahin cha chu. Aboh chu, insunga hahsat jeh jong hintin, thil dang dang jeh jong hintin, doctor kajon tapouvin, gal masanga chu eihon jong tampi ten najah kha diu hin, phei ding ga a, Meitei gujut pa chu najah kha diu katahsan in. Hiche pa koma chun eipui un kagu chu jop bang kabol tauvin. Hiti chun kapoh le aset dam tan. Ahung set dam phat chun kei jong kadon deh tapon. Chulai chun itha jong ahat nalai jin. Jo jong akijou in tubang hin itahsa jong agih lemlum lou jeh chun akikipo jou in kho jong chu kana sa be pon. Ahinla phat ahung che che le gal masang jep ma pat na chun, kakeng nat chu ahung kho pan tan. Ahivang chun kachamo pi pon hiti chun nomten lam ho kajot thouvin. Ahinla iti hama tukum iti hama pat hin jan nong le eichip min ka imu thei tapon kakeng hin. Kakeng hi, kakeng abohna keu chi talouvin, kakeng jung lang in jong ajam phei in, kakhup atong khan, aban le kakhut lang jong ahung lhung in, kakhut jung ho jong akon thei tapon. Adeh deh in, Pathen in aloupina asuhlah nom jeh jong hintin, Saturday ni a pat na chun kakeng nat chu aha kho in. Hichung chon a chun kabilkol nung lang jong ana kit in, kabil jong hi iti ti tham, class kalah chai a, kahung potdoh a, nisan eikho a chun kabil hi na kasan kakha gu gei hin nadoh in kahe in. Chuni chun na kasa mama jeng in, hiti chun dil jong kadil su thei pon, katao phat le dil su louvin katao ji in phat chan chu. Ahin chuni chun kidang kasah khat chu, miho chun ahung lhai in adammo nu jong chu eitiuvin. Iti keng nat athoh ham eitiuvin. Kaga seichet nom khat min. Hiche ni a chun thuphon nilhah chun, nilhah til a chun, hiti chun lam kajot thei pon ahi. Acha, a proof ding a chun, Lalcha la sapa jong aumin, apa le Pu PS security ho jong umin tin, usher ho jong chun eimu uvin. Ajeh chu kajah a chan kei hi min keng bai eiti kha ding hi kanom nai sai pon. Hijeh chun, kahin hi kakisel ji in, mi kaga mu phat le kakeng a iti nat nong kho le kaga kidin jang sah in lam hi kajot jang go ham ham ji in. Adeh deh in ka student ho masang deh deh khun kakibaisah nom nai sai pon. Einoise diu ahi, kathu alah lou diu ahi kati in. Kakiveng in. Ahile chuni lhah jong chun kajun asoh tan. Kei hi, kagu nat keu chi pon, nat dang jong kanei aumin. Diabetes jong kanei tha ahi in. Ahile chu chuni lhah jong kajun hi asoh le soh akiman in. Chan kajun kathah got na hin, tao masanga kathah ding kati le. Iti ti dam, kei le kei chu kahung thase in, mipi dimset masanga gajot ding chu iti kagel tam, katha asen kanom kit tapon. Tao nei man phat na chun katao in, cha hin, kitao chai ding kon langa chun kei kakitao chai phat na chun kading doh in, jun tha dinga kadin doh le lai hin lam kajot le kajot jang thei tapon. Cha chun usher khat pa chun eihung tu in, cha chu eitu jong chu kanom kit pon, kakineosah kit nom pon kei jong chu. Phanante boi, phanante katin akhut chu kason mangin. Kei le kei chu kading jang kit in. Hicha chun kache phei le kache jang thei phat lai jon tah in Lalcha hi katuh pa in. Ahile ka goma ju chu lampi chana a khat alhoh ti khat akot deh din, akot deh du jeh chun chalo ha kasan. Lalcha chu kading in katu in, katu a chun position kala tha in. Kachen kakum le cha hin guard ho chu aumun. Henu kong thah suh ding hi matin angai poi e, katin kachang kachen kaga than. Ol in bang kajui suh in. Kalungthim a chun atao chai kah ngei ngei uva katouna kanung lhun kit ding ahi katin. Kajun chu kathaloi chel in kahung kile kit in. Kahong in, kakiham bol dan chu ahivang chu kalhung man pon lai kaphah hin i amen tauvin ahi. Ahile cha chun thuphon ahung kipan tan, ahung kipatna chun, kahung chi masanga chun gasei be leng, ajan nilhah a chun thuphon um ding kahet tah jeh un, insung maicham kanei un, ka inneipu toh taona kamang un, Pathen hin taona hin, damna hin puhna dingin taona kamang lhon in. Ahi chu jouva chun, ajinga hi thuphon hung kipat in, tola katou thei talou jeh chun chowki kahin kichoi in kakhup hi akon le ahat tah jeh chun. Hilai khun kakidoh in katouvin ahile. Lampi chu akijon chet in Robert ahung kijon doh phat in kalungthim in numei thineinu chu kahin geldoh in. Robert chu tham leng katin ahivang chu kei le kei kahung kigel kit in, Robert hi mihem ahi kati kit in. Kachanga chun ahivang chu Robert in eihin pel pel hen kalungthim in taona kamang tan kamasang ta. Hiti hin kei katouvin Robert in tin eipel in. Pakai, damna neihin pohpeh in katin. Hijouva chun langa thuphon hung kipat in, Pathen in tuni ni loupi hi, thil loupi kabol ding ahi, thil kidang kabol ding ahi tia chun. Mipi ho chun hallelujah, amen tin le peng un, kei chun kachangseh in, Pakai damna neihin pohpeh in katin kapeng tan ahi. Kapeng in. Hichea chun thuphon hung kipatna chun, kengna khat atiuvin ahin tin Pathen in eihol a chun. Kakiging cha kit hih in, chomkhat katou le ka inneipun ahin ven, ka u Khoneng jong kakoma touvin, Boi nang hin nate hin tin ka u chun. Hichea chun kei jong kahung doh in ahile, kidang kasa in, loupi jong kasan. Nidang a chun, adang ho damna chu ima ahipoi katin ahipon. Chuni lha chu kidang kasa behseh in. Kahung lhai a chun kakeng nat kahepon. Kahung lhai tan ahi. Hiche masanga mipi taokhom petna chun. Hilai a hi guide a saron eituh in lalcha kakituh in hilanga hi. Guard ho, pu PS guard pan eituh pa hi. Ahivang hilai kahung a chun kahung lhai tou tan. Kadilsuh louna hi ken jong kahepha tapoi kati le amelse in kum 10 kum 100 bangin kati dan chu iti kum hi hama pan a dilsuh lou kahitan. Kakhup anan kadilsuh theipon. Chuni chun hilai in dilsuh dingin eisol in kadilsuh lang chu kakihet man pon. Kadilsuh chai in kadingdoh kit in hilanga eikou langa kachen kadilsun kadingdoh kit in. Hichea chun kadam kakihet bep in. Iti kah chu kadam ham kakihet pon hi. Tuni hin kadilsuh chu mipite jong kamusah nom in hi, ajeh chu phat sottah kabol lou hitai chi. Hiti hin kadilsuh thei pon hi, tu hin akon cha. Kading thei tan ahi ti hin. Hitabanga kadilsuh a kadin louna chu asot mama jeng tan, kabol thei tan. Kajun kathah di jongle, gasei be leng, kaba ka toilet khu. Ka upa chapa ahungin ka toilet na alut in, Heni, na toilet jong hi Tarzan toilet abang e atin. Ajeh chu kapauvin khao tampi tah eikhaipi in. Khao a chun kakikhaidoh tho jin. Khao katou di phat le khao a kakituh in katouvin kadin di phat le khao chu kakituh kit ahin. Tun vang kajun kathah jeh lang kapam pot dong le kaboi tapon. Jan hi a chun, kei jong kakipah tep in. Kalbi school a, tu masang jep ma chun exam kanei un. Exam a chun ka controller pauvin inchunga room a, room ho a chu, duty eipeh phat le kakikhel in anoi langa chun kaloi ho koma chun nang pon kei chunglang kalha kasei e kati jin kakikhel pin anoi lang chu kapoh in. Jan hin class la dinga chun kalbi kakal chu kajang jap jap jengin nom kasa dan dan chu. Kalbi chu kakal in, kahung kum kit in, katha anom in kakal kit in, kahung kum kit in. Mi dinga chu kalbi kal chu thupi pon, kei dinga vang chu achievement khat ahi in. Mite Miten ahat nin, iti kelna ham eiti vang un. Kei chu disable kahi lou jeh in mu thei a bai vang kahi poi e. Ahivang kanat chu kakham bep in kana thoh lel in. Jan ho le eichip ji in, kakeng ho na kasah in, ka imu thei pon. Ka inneipu hi kakipah in Pathen in eilungset ding eipeh in, hichung chon in jong thuphon katahsanpi thei Pathen in eipeh in. Tuni hin ka inneipu jong hung ding le kanom in. Kanat kathoh lel phat le painkiller ahol pon ka inneipu hin. Kakipana pen chu loupi ding eihol pon. Jana kakeng in eichi a, kagu kachang in eichi a, na kasah tah le kachunga akhut angam in taona eimanpeh jin. Kavang aphei in. Ama jal in Pathen jong kathangvah in. Pathen in aloupina dinga eidamsah hinte ti katahsan in. Mite gel a vang chun, ipi ham, apen kena, apeng sol ti da ham na ti le angeimo in, differently able deu khat chu hung damna mite expectation ahi in. Ahivangin Pathen thilgon le mihem thilgon kibah louna hintin, kum hijat natna thoh, keima kapen kena vang normal a peng kahi in, damna kakimu in, Pathen in aloupina dinga ipi ham atohgon vang kahepoi, aloupina dinga eidamsah hinte ti chu kaga sei hinte, kakipah e kasei khel um le Pathen min in nei ngaidam un.